vous présenter une formation intitulée Carte d'identité Arvea qui est organisée en deux parties. Une partie sera animée par moi-même et une partie par Madame Asma Charfeddine. Je passe au plan de la formation. Qu'est-ce que nous allons aborder ensemble? Les secrets de qualité et de magie de Arvea, la recette miracle de Arvea, les actifs phares de Arvea, la cartographie mentale des produits de Arvea qui est l'output de la première partie. كي نقول output, نقول un outil de travail pour vous اللي مش تستعملوه que ce soit pour les ventes ou bien pour les recrutements. La deuxième partie sera animée par Madame Asma Charfeddine, باش يكون فيها la peau, les besoins et les types et les rituels Arvea selon chaque type de peau. Je passe maintenant à la première partie, les secrets de qualité et de magie de Arvea. وقت نقول secret de qualité, لهنا باش نحكي على les arguments, les points forts de notre produit. و en même temps, les secrets هذوما, ce sont la marque de notre produit, l'authenticité, l'empreinte digitale de notre produit. Donc, on va commencer par le premier secret de qualité, c'est que les produits متاعنا, ce sont des produits à base naturelle. وقت نقول produit à base naturelle, معناتها اللي اغلب المكونات نتاعنا اللي نستعملوهم في وسط le produit, ce sont des ingrédients naturels ومش seulement naturels mais qui sont extraits naturellement, مستخرجين بطريقه طبيعيه، بطريقه فيزيائيه غير كيميائيه, c'est-à-dire qu'ils sont extraits d'une façon qui n'est pas chimique. ما خرجناهمش بمادة كيميائية. Je m'explique encore. معناتها les ingrédients طبيعيين نتاعنا comme les huiles végétales, le beurre de karité, ce sont extraits naturellement. اش معناتها هذا؟ يعني هما ils sont pressés à froid, les huiles نتاعنا ماهمش raffinées، ماهمش des huiles raffinées، ما استعملناش ماده كيميائيه باش نخرجوهم. وكما تعرفوا, les huiles raffinées sont moins chères, beaucoup moins chères, لكن sont très pauvres en actifs et en vitamines. ال beurre نتاعنا، ال beurre de karité زاده, c'est une beurre de karité brute، ما بدلناهاش اللون نتاعها، ما بدلناهاش الريحه، خليناها naturelle. Donc هذيك اش معناتها produit à base naturelle، يعني غني بالمكونات الطبيعيه المستخرجه بطريقه طبيعيه، بطريقه غير كيميائيه. مش معناتها produit qui ne contient pas de produits chimiques، خاطر هذه كلمه غلطه يقولوها برشا عباد. فما حتى عباد قارين حتى bac+6 ويقولوا فيها وهي غلطه، ماهيش كلمه professionnelle. Donc وقت اللي نقولوا اللي ال produit نتاعنا ما فيش produit chimique, c'est faux، خاطر كل شيء c'est de la chimie. الماء chimie، الزيت chimie، donc كل حاجه موجوده في ال produit c'est une matière chimique، لكن les matières نتاعنا اغلبيتهم des matières naturelles. ما نستعملوا ال synthétique، الماده المصنوعه، كان وقت اللي ال naturel ما ينجمش يلبي les propriétés نتاع ال synthétique. نفسر اكثر، نعطي un exemple. Par exemple, la provitamine B5 ما نجموش نستخرجوها naturellement, ce qui fait باش نستعملوها synthétique، على خاطر ماهيش على خاطر ال rendement نتاعها faible. كيف مش نستخرجوها naturellement باش تكون très très chère ومش مش تكون bénéfique. Un autre exemple نتاع حاجه synthétique نجمو نستعملوها، كيما ال note، كيما في ال parfum, ال note framboise, c'est une note synthétique خاطر elle n'existe pas naturellement. معناتها Arvea تلتجئ لل synthétique وقت اللي ال naturel n'existe pas. Mais la plupart du temps, nos ingrédients sont naturels et extraits naturellement. Donc, c'est un point très très fort يميز le produit Arvea. Un deuxième point fort, اللي les plantes نتاعنا، à part كونها c'est un produit riche en plantes, les plantes نتاعنا 90% médicinales، طبيه. التقسيم هذا مش انا اللي عطيته، l'OMS هي اللي قسمت les plantes médicinales et leurs propriétés. معناتها هذايا c'est un point très fort. نعطيكم un exemple: في ال shampoing cheveux gras, on a déjà 10 plantes médicinales كيما lavande vraie, citron jaune, rose sans feuilles, aloe vera, grande ortie, etc. Donc, on a 10 plantes médicinales اللي يساهموا في ال séborégulation نتاع le cuir chevelu. هنا juste نحب نفتح قوس، كيف نقول plante médicinale معترف بها. و les propriétés نتاعهم زاده reconnues par l'OMS. لهنا هذه مش يكون un argument très fort للناس اللي مش يقولوا لكم le produit نتاعكم c'est quoi، تبيعوا في شنو، في حاجه qui n'est pas reconnue. نجموا نجاوبوهم اللي les ingrédients نتاعنا ce sont des ingrédients reconnus واغلبيتهم des plantes médicinales et ce sont des ingrédients reconnus internationalement. Donc لهنا يكون عندنا une preuve scientifique على l'effet نتاع le produit نتاعنا à part les témoignages. Donc عندنا deux preuves, une preuve scientifique et une preuve statistique على l'activité نتاع le produit نتاعنا، خاطر ديما يقولوا c'est quoi un produit cosmétique؟ فما عباد ما يفهموش قيمه le produit cosmétique، شكون قال اللي يعمل كذا. Donc عندنا deux points forts, nos ingrédients et nos témoignages. Un autre point fort, la générosité du dosage. En plus من كوننا نحطوا des plantes médicinales ونستعملوا surtout des extraits naturels، نحطوا بكميه bien dosée. كيفاش نجموا نعرفوا هذا؟ كي ناخذوا par exemple un produit ونقلبوه نقراو la liste des ingrédients، نلقاو au moins في les produits Arvea 5 plantes, au moins 4 à 5 plantes موجودين في اول الليسته. وال liste des ingrédients كما تعرفوا تتكتب dans l'ordre décroissant، معناتها من اكثر ماده موجوده في وسط ال produit لاقل ماده موجوده. Donc احنا كيفاش نتاكدوا اللي c'est un produit riche, à part كونه produit naturel؟ كي نقراو باش نلقاو au moins 3 4 5 produits naturels, ingrédients naturels موجودين في اول الليسته، كيما في ال beurre de karité نوصلوا 70% في ال beurre royal نوصلوا 70% beurre de karité. Un autre point fort مش موجود لهنا في ال cercle اللي تشوفوا فيه، mais je trouve que c'est aussi intéressant، هذاك علاش باش نقول لكم عليه. Les produits نتاعنا اللي يميزوا Arvea, ce sont des produits multifonctions. وهذاك علاش كيف يقولوا لكم غالي، c'est pas vrai. Les produits نتاعنا ما يسميوش غاليين خاطرهم des produits multifonctions. ونعطي un exemple، كيما l'eau micellaire راهي ce n'est pas un démaquillant seulement، راهو c'est un nettoyant, un démaquillant، عنده activité anti-cerne، عنده activité anti-âge, c'est un tonique aussi et c'est un anxiolytique. تعرفوا اللي فيه ماء الزهر، وتوا وقت نتاع الزهر، ماء الزهر anxiolytique et anti-âge aussi. Donc ماهوش un produit d'hygiène seulement, c'est un produit de soin. Un autre exemple كيما Donc, l'anti-tache نتاعنا, il est en même temps hydratant et anti-âge et anti-tache. Donc, وقت اللي نستعملوا ال anti-tache نجموا نحيو ال crème de nuit. ال période de cure نتاع ال anti-tache نتاعنا نحيو ال crème de nuit، على خاطر هو فيه les actifs الكل اللي موجودين في ال crème de nuit وزيد عليهم des actifs anti-tache. Donc هذا le point اللي les produits نتاعنا multifonctions. Le quatrième point اللي مش موجود في ال cercle هذايا و très intéressant باش نزيد نقول عليه. Un cinquième, oui. مدام هناء، juste معلومه صغيره بركه، ماذا بينا نحاولوا ال maximum نحكيو بالعربي باش عباد تنجم تفهمنا. باهي، OK. Merci. Merci. Donc, un cinquième point fort, اللي les produits نتاعنا sont sans parabènes. من غير بارابين. شنو هو البارابين؟ هذا هو ماده حافظ، un conservateur يحطوه في les produits cosmétiques خاطر اغلبهم فيهم الماء. Donc اذا كان ما يحطوش فيهم un conservateur تنجم البكتيريا تتكاثر و le produit يفسد فيسع. Arvea اختارت باش تتخلى على ال conservateur هذا اللي هو البارابين، على خاطر il est cancérigène، رغم اللي موافقين عليه قانونيا، لكنه ينجم يسبب سرطانات هرمونيه، مش الانواع الكل نتاع السرطانات، انواع معينه اللي هما السرطانات الهرمونيه كما سرطان الثدي وسرطان la prostate. Donc Arvea اختارت باش تخلى عليه على خاطر تخمم في الناس اللي مش يستعملوا le produit هذا. Un autre point fort, les produits نتاعنا sont sans sel d'aluminium. ال sel d'aluminium نلقاوه au niveau des déodorants et au niveau des antitranspirants. Donc ال sel d'aluminium هذا ويسكر ال pore اللي يخرج منه العرق de telle façon اللي واحد كيف يستعمل un déodorant فيه sel d'aluminium يبان تقولش عليه efficace, alors que ما يلزمناش نسكروا ال pore، ما يلزمناش نحيو ال fonction اللي هي التعرق، اللي هي وظيفه نتاع الجلده ويلزمها تكون موجوده. Arvea اختارت باش تعوض ال sel d'aluminium par ال pierre d'alun اللي هو الشب و par le gel d'aloe vera اللي يضيقوا ال pore اللي يخرج منه العرق وما يسكروش totalement, de telle façon ال transpiration تنقص، لكن تعرفوا اللي transpiration ضروريه. Un autre point fort مش موجود في ال cercle هذا، l'emballage نتاعنا, c'est un emballage recyclable، على خاطر كيما نخمو في الناس اللي مش يستعملوا ال produit، نخمو زاده في l'environnement. Donc c'est un emballage recyclable قابل للرسكله باش ما يقعش التراكم نتاعو في l'environnement، في المحيط. Un autre point fort, les produits sont sans colorants de synthèse. Les colorants de synthèse هما الملونات المصنوعة. احنا نستعملوا ملونات طبيعية في الصابون أكاهو. Donc les produits نتاعنا الكل ما عادش نستعملوا فيهم وما نستعملوش فيهم les colorants de synthèse. هاكم تشوفوا الشامبوانات نتاعنا من غير colorant، donc les crèmes نتاعنا زاده من غير colorant، خاطر les colorants de synthèse sont allergisants، يثيروا الحساسيه. Le dernier point fort, c'est le développement et la recherche. التطور، l'innovation، ديما نطوروا وديما نجددوا. ومن العلامات هذه ال beurre royal, c'est un exemple d'innovation موجوده كان في Arvea. ال Sexy Cream aussi, c'est un exemple d'innovation, et notre emballage anti-tache, c'est une innovation، على خاطر اخر حاجه في ال technologie emballage, c'est l'emballage airless, l'emballage اللي ما يخليش الهواء يدخل. Donc ce n'est pas un flacon pompe راهو، c'est un emballage airless. دوبا تخرج une quantité، فما un piston يطلع باش ما يخليش الهواء يدخل الوسط ال flacon. وال technologie هذه تمكننا باش نقصوا من المواد الحافظ، من ال conservateurs. Donc, les points هذوما, ce sont les arguments de notre produit Arvea et ce sont aussi l'empreinte digitale et l'authenticité de Arvea. Donc, يلزمنا الكل نعرفوهم ويلزمهم يكونوا في ال mémoire نتاعنا. Donc, à part les secrets généraux هذوما، باش نحكيو لكم على d'autres secrets encore plus fins، خاطر ما نخبيو عليكم حتى شيء ولا خاطر نحبوا نحكيو لكم على كل شيء. Donc, je vais passer aux secrets, aux autres secrets اللي هما la formulation. Je m'excuse خاطر diapo ما تعديتش. Pas pourquoi. Donc, le deuxième secret qui est encore plus fin, c'est le concept Arvea. Donc, وقت نقولوا concept Arvea، الاسم Arvea منين جاي؟ جاي من ال mariage entre un extrait végétal aqueux اللي هو gel d'aloe vera اللي هي ماده مائيه et un extrait végétal huileux اللي هو زيت الارغان اللي هو ماده زيتيه. Donc هذاك منين جاي كلمه Arvea. Les deux ingrédients هذوما موجودين تقريبا في المواد نتاعنا الكل، في المنتوجات نتاعنا الكل. لهنا علاش قلت c'est un secret؟ قل لي انا نعرفوا ال Arvea اللي هو gel d'aloe vera et huile d'argan. Non, c'est un secret على خاطر كي نغزروا نجموا نعرفوا علاش les produits Arvea يمشيو pour tout type de peau. Le fait كون جمعنا le gel d'aloe vera avec huile d'argan, nos produits, ce sont des produits pour tout type de peau. على خاطر ال gel d'aloe vera هي مادة astringente تضيق ال pore وتضيق l'ostia de telle façon اللي الزيت في ال peau ينقص. Donc gel d'aloe vera يمشي surtout peau grasse، وال huile d'argan هي ماده nourrissante مغذيه تمشي surtout peau sèche. ومادام جمعناهم الزوز في نفس le produit, on a un produit tout type de peau. Donc, هذايا le premier secret. Le deuxième secret de notre formule, ce sont nos actifs phares. اللي هما six actifs phares, cinq منهم des plantes médicinales طبية et le sixième, c'est le panthénol اللي هو la provitamine B5. Le premier actif phare كما قلت لكم gel d'aloe vera اللي هي نبته طبيه يتقرا في liste des ingrédients Aloe barbadensis leaf juice خاطر liste des ingrédients تكتب بال anglais, donc international, leaf juice معناتها le jus des feuilles وال plante بال latin ويبدا فيها deux mots, genre et espèce. هذاك علاش Aloe, c'est le genre, barbadensis, l'espèce. Juste عطيتكم هذا باش كي تحبوا تقراو les ingrédients في liste des ingrédients نجموا تفهموهم. Le deuxième actif phare, c'est huile d'argan, Argania spinosa kernel oil. Le troisième, huile de pépins de raisin, زيت قلوب العنب, Vitis vinifera seed oil. Le quatrième, beurre de karité, Butyrospermum parkii butter. Le cinquième, huile de pépins de figue de Barbarie, Opuntia ficus indica seed oil. Et le sixième actif phare, le panthénol, اللي هو ال provitamine B5 وكيف نقراوه في ال liste des ingrédients نقراوه panthénol. Les actifs هذوما باش نشوفوهم بالواحد بالواحد وباش نشوفوا les propriétés نتاعهم ومش نشوفوا quelques produits اللي موجودين فيهم les actifs هذوما. Donc on va passer au gel d'aloe vera اللي هو c'est un ingrédient phare et en même temps c'est un produit يمشي peau et cheveux. الميزه نتاع ال gel d'aloe vera, il est très hydratant معناتها يرطب ال peau يرطب ال peau يعني يدخل لها الماء والحاجه اللي تميزه اللي تخليه معناتها ينجح في ترطيب ال peau اللي فيه ماده اسمها lignine تخلي الجيل وقت اللي ندهنوا به ال peau نتاعنا يدخل فيسع. كان لاحظتوا كي ندهنوا بالجيل فيسع يدخل ما يقعدش لبرا رغم اللي مائي. تعرفوا اللي المواد المائيه ما تدخلش لل peau بسهوله لكن اللي يميز ال gel d'aloe vera ويخليه vraiment hydratant كونه فيه une substance naturelle اسمها lignine وهذايا سر من الاسرار اللي يخلي les crèmes نتاعنا الكل pénètrent اغلبيه les crèmes ou bien les crèmes الكل خاطر الكل فيهم gel d'aloe vera pénètrent très bien dans la peau. Le fait qu'il y a le gel d'aloe vera, il booste la pénétration, يقوي يخلي les crèmes تدخل بالباهي في ال peau. Une autre propriété, il est astringent. قلتها هذه astringent معناتها يضيق سواء ال pore اللي يخرج منه العرق والا l'ostium اللي يخرج منه الزيت. Donc كيف مش يضيق l'ostium باش ينقص من كميه الزيت الموجوده في البشره نتاعنا وكي مش يضيق ال pore باش ينقص من كميه العرق الموجوده. Une autre propriété, il est régénérant, معناتها anti-âge. على خاطر فيه beaucoup de vitamines اللي يساهموا في تجدد الخلايا. Une autre propriété, il active la circulation sanguine, ينشط الدورة الدموية, donc نجموا نستعملوه pour les jambes lourdes اللي ساقيهم خاصة في وقت الدنيا تسخن الساقين يوليو رزان يوليو des jambes lourdes نجموا نستعملوا gel d'aloe vera. Une autre propriété, il est freineur de la chute des cheveux. هذاك علاش نجموا نستعملوه للناس اللي عندهم chute de cheveux والاستعمال نتاعو ديما في الليل راهو وقبل الشامبوان بنص ساعة on peut faire donc قبل الدوش نعملوا des massages circulaires au niveau du cuir chevelu على الاقل مرتين ثلاثة مرات في الجمعة نلاحظوا اللي فما les chutes des cheveux نقصت بالباهي. Et une autre propriété, il est apaisant, donc وقت اللي يبدا فما un coup de soleil نحطوه على البلاصه هذيك. Donc il est anti-inflammatoire مضاد للالتهابات et les coups du soleil. لهنا juste نحب قبل ما نتعدى لل huile d'argan باش نحكي على point خاطر ال gel d'aloe vera, c'est un ingrédient et en même temps c'est un produit. Donc باش نحكي على point يميز ال gel d'aloe vera. ساعه ما نحبش اي انسان يستعمل في ال gel d'aloe vera direct من الورقه ما ننصحوش على خاطر فما ماده اسمها لاتكس اللي هي irritante. Déjà كي تاخذوا الورقه تغسلوها تلاحظوا اللي فما حاجه لونها orangé قاعده تخرج. من الورقه هذيك اللاتكس، لكن ما تخرجش carrément، يلزمها تتصفى بطريقه اخرى. في المعمل نقوموا بالعمليه هذه. Donc gel d'aloe vera رانا ما ننصحوش الناس اللي يحلوا الورقه وياخذوه directement، ينجم يتعدى لهم quelques molécules du latex. Notre gel d'aloe vera, il est purifié de son latex. نحينا منه ال molécule هذه اللي تنجم تكون irritante، ويزيد il est riche en glycérine. ال glycérine, c'est un humectant، ماده تخلي الماء، كل ما نحلو، تعرفوا كل ما نحلو le gel d'aloe vera احنا نحلوه والماء قاعد يخرج، لكن الجيل نتاعنا يتميز فيه الجليسيرين اللي تشد الماء de telle façon ما ينقصش الماء في وسط ال produit نتاعنا. و un troisième point fort في الجيل نتاعنا اللي الحموضه نتاعو عدلناها بكميه تكون مناسبه لل peau نتاعنا. Donc حطينا ماده اللي تعدل حموضه ال gel d'aloe vera، مش كيما الجيل اللي ناخذوه من الورقه حموضته ماهيش معدله. عندنا احنا الحموضه معدله بطريقه انه يناسب ال peau نتاعنا. Donc هذوما les points اللي حبيت نركز عليهم في ال gel d'aloe vera. Et je passe maintenant à l'huile d'argan اللي هو bio. L'huile اللي عندنا, c'est une huile bio تمشي peau et cheveux, nourrissante على خاطر elle est très riche en oméga 9, donc تغذي ال peau sèche, hydratante indirectement. كي نقول hydratante معناتها ترطب indirectement، على خاطر ما تخليش الماء الموجود في ال peau يتبخر. اما هي ما فيهاش ماء، مش تدخل ماء لل peau، لكن ما تخليش الماء الموجود في ال peau يتبخر. Régénérante, c'est-à-dire anti-âge, parce que c'est une huile riche en vitamine E. Elle augmente l'élasticité de la peau, c'est-à-dire anti-vergeture. Donc نستعملوها ضد التفزير للمرأة الحامل. À partir du quatrième mois تنجم تستعمل l'huile d'argan bio، وزاده للي il va perdre du poids. زاده اللي مش يفقد وزن ينجم يولي عنده des vergetures في ال peau نتاعو، donc يستعمل l'huile d'argan, elle est anti-vergeture. Et enfin, elle fortifie les ongles et les cheveux، قوي الظوافر والشعر. Un autre ingrédient phare اللي هو ال beurre de karité. كما قلت لكم، notre beurre de karité, elle est brute، معناتها elle n'est pas raffinée، ما دخلناش عليها مادة كيميائية باش خرجناها بطريقة طبيعية اللي هي العصر على الطريقة الباردة، la pression à froid. Donc ال beurre de karité نتاعنا ماهيش بيضة كيما اللي في التصويرة، راهي écrue على خاطرها brute. Donc, تمشي peau et cheveux aussi. Elle est très nourrissante, كيما l'huile d'argan, parce qu'elle est riche en oméga 9, anti-âge parce qu'elle est riche en vitamine E, cicatrisante, اللي عنده جرحة ولا حاجة، donc elle est معناتها elle cicatrise، وموجودة بنسبة 70% في ال beurre royal. Elle augmente l'élasticité de la peau، معناتها elle est aussi anti-vergeture. Donc le beurre royal نتاعنا, elle est anti-vergeture. فما شكون ما يحبش يستعمل الزيت pour les vergetures، ينجم يستعمل ال beurre royal parce qu'elle est riche en beurre de karité. Elle est aussi apaisante، يعني مضادة للالتهابات، يعني anti-inflammatoire. موجودة عندنا في ال baume à lèvres، موجوده في ال crème apaisante، موجوده في ال beurre royal، في l'anti-taches، في ال crème de jour، في ال crème de nuit، في l'écran solaire، في beaucoup beaucoup de produits. Un autre ingrédient phare aussi, huile de pépins de raisin، زيت قلوب العنب، يمشي كيف كيف peau et cheveux. C'est un actif qui atténue les rides, donc anti-âge aussi. موجود في ال crème de nuit، موجود في l'anti-taches، موجود في ال crème de jour، موجود في ال masque exfoliant. Il est régulateur du sébum، يعدل الزيت. هو زيت, c'est vrai، لكنه زيت خفيف. Il n'est pas riche en oméga 9، عكس l'huile d'argan, il est riche en oméga 3. هو زيت لكنه يعدل الزيت، و le fait كونه موجود في ال crème de jour نتاعنا مع l'huile d'argan يخلي les crèmes de jour نتاعنا tout type de peau. Donc c'est un autre secret, les crèmes de jour, elle est tout type de peau aussi. Et il est aussi éclaircissant، يفتح، وهذاك علاش موجود في l'anti-taches. اما ماهوش كافي وحده باش يفتح، يلزم معاه des actifs اخرين موجودين في l'anti-taches نتاعنا. Je passe maintenant aux huiles de pépins de figue de Barbarie، زيت قلوب الهندي، اللي هي bio. معناتها اللي احنا نستعملوا فيها bio، تمشي peau et cheveux. Donc هي من اغلى الزيوت، هي plutôt اغلى زيت végétal. عندها un effet anti-âge parce qu'elle est très riche، عندها une richesse exceptionnelle en vitamine E. أكثر زيت végétal فيه ال vitamine E، يوصل 1 gramme de vitamine par kilogramme d'huile. Et elle est aussi éclaircissante على خاطر فيها l'oméga 6 اللي هي la vitamine F. Donc l'huile de pépins de figue de Barbarie موجودة في ال masque exfoliant، في l'anti-tache، في ال crème de nuit وفي ال push-up. Et elle a un fort effet anti-âge. Et elle est aussi cicatrisante. Enfin, le dernier actif phare, اللي هو ال panthénol, la provitamine B5، تمشي زادة peau et cheveux. Elle est hydratante. علاش hydratante؟ على خاطر c'est une vitamine hydrosoluble، تذوب في الماء وتشد الماء. ما يكفيش ان ندخلوا لل peau الماء، يلزمنا ندخلوا aussi des actifs qui sont hydratants، اللي يشدوا الماء. Elle a un effet anti-inflammatoire، ضد الالتهابات، تقوي الشعرة et elle répare les cheveux. موجودة في les shampoings نتاعنا، موجودة في l'écran solaire، موجودة في ال crème de jour، موجودة في ال gel intime زادة. Donc et elle rend aussi les cheveux brillants. Je passe enfin à l'output اللي هي la cartographie de nos produits Arvea. La cartographie هذه مش تبسط ال catalogue de telle façon اللي كي نجيو نبيعوا نبداو نعرفوا شنو عندنا les produits الكل، خير من الكتالوج، خاطر كيف نقراو الكتالوج ما نجموش نشدوا les produits الكل. Donc ال cartographie مش تكون schématique، مش تقسم les produits en classes. La première classe, c'est la classe des soins، اللي هي قسم العناية، فيها soins du corps et soins visage. في soins du corps عندنا ال crème miracle، push-up، crème pied abîmé، gel amincissant، crème pied et crème main. في soin visage عندنا l'anti-tache، l'écran solaire، sexy cream، BB cream، crème du jour، crème de nuit، après rasage، وال eau micellaire حطيتها في ال soin exprès، خاطر قلت لكم راهو c'est un produit ماهوش hygiène كاهو، ما ينظفش كاهو، عناية وتنظيف. La deuxième classe, l'hygiène، العناية، فيها hygiène du corps، hygiène visage et hygiène intime. L'hygiène du corps نلقاو les gels douche، les déodorants، body splash، le savon liquide silver et les savons et les lingettes antibactériennes. في l'hygiène visage نلقاو l'eau micellaire، gel nettoyant، masque exfoliant et les savons. في l'hygiène intime, on trouve le gel intime. La troisième classe اللي هي classe des capillaires, en fait احنا حبينا نخرجوها وحدها، mais هي فيها des produits hygiène et des produits soins. Mais احنا علاش خرجناها وحدها؟ خاطر حبينا نحطوا المواد اللي on l'applique sur les cheveux، اللي هما nos quatre shampoings، l'oil replacement et le masque cheveux، وما ننساوش les colorations sans ammoniac et avec faible taux d'ammoniac. La quatrième classe, classe du maquillage, donc فيها teint وال lèvres و yeux. Pour le maquillage du teint, on a nos trois fonds de teint. Maquillage des lèvres, on a le lip gloss, les lip gloss, les rouges à lèvres et les magic pen. Pour le maquillage des yeux, on a l'eyeliner, les mascaras, le crayon كحل, l'eyebrow et les crayons yeux. Une autre classe, la cinquième classe, l'essentiel، خرجناها وحدها رغم اللي هي تتكون من مواد عنايه ومواد تنظيف، لكن خرجناها وحدها خاطر نحبوا نقولوا اللي المواد هذوما sont indispensables باش يكونوا موجودين في كل دار، واللي هما la crème apaisante، le gel d'aloe vera، le gel dentaire، le bain de bouche، notre huile bio d'argan، les trois roll-on avec les trois parfums، le beurre royal et le baume à lèvres. Une autre classe, les compléments alimentaires, nos quatre compléments alimentaires qui sont la spiruline, Max Maca, Coupe Faim et Slimifree. Et la septième classe, les parfums. Donc, on a quatre parfums hommes et on a six parfums femmes. Donc, merci beaucoup pour votre attention et je cède la parole à Madame Asma Charfeddine. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. Donc merci Hana pour cette agréable formation. نتعدى توا bien sûr la deuxième partie كما قدمناها قبيله مع زميلتي هنا، وهي اللي تخص خاصة البشرة. Donc كما تعرفوا، اي produit cosmétique ما نجمو معناتها ما نجمو نعملوه، surtout احنا توا on est sur la vente des produits Arvea، لازمنا نبداو عندنا فكره صغيره على البشره مناش متكونه، شنو البشره، باش نجمو ننصحوا ال clientات نتاعنا معناتها شنو اللي يختاروا comme produit وشنو ال produit اللي يستعملوه. تشوفوا توا البشره، هذايا le gros plan اللي هو un organe، un tissu اللي يغطي البدن نتاعنا الكل، واللي عنده برشا ادوار باش يحمي زاده البدن وعنده beaucoup de fonctions. باهي، مناش متكونه البشره نتاعنا؟ من ثلاثه طبقات اللي لازمنا نعرفوهم، حتى معناتها grosso modo، مانيش باش ندخلوا ياسر في le volet technique، اللي هو ال couche الاولانيه، الطبقه الاولى اسمه l'épiderme، الطبقه الثانيه le derme، والطبقه الثالثه l'hypoderme. باهي، علاش حكينا عليهم هذوما؟ خاطر certains produits cosmétiques، certains produits اللي باش نستعملوهم باش يمسوا الطبقات البشره هذه. باهي، شنو ما ادوار، دور البشره si vous voulez للبدن، في البدن نتاعنا؟ اول حاجه، اول دور عندها انها elle retient l'eau، معناتها تشد الماء داخل البدن باش تحمينا contre la déshydratation، باش تحمينا contre la déshydratation cutanée، وحتى البدن ما يشيحش من الماء، معناتها باش تحفظ كميه الماء في البدن من داخل. الحاجه الثانيه والدور الثاني اللي هي la respiration، معناتها à travers البشره نتاعنا كما تشوفوها كلها منقبه، قبيليك en gros plan شفناها اللي فما des pores اللي يخليو البشره تتنفس. الدور الثالث اللي هي épurer les toxines، معناها نخرجوا à travers justement العرق، كي quand on transpire نخرجوا كل المواد السامه الكل من داخل البدن، وباش نظفوا البدن نتاعنا. Troisième point, enfin quatrième rôle هو constituer des réserves، معناتها وقت اللي ناكلوا عندنا au niveau de l'hypoderme عندنا des grosses cellules اسمه adipocytes، هما يلموا les réserves باش كي نبداو نلعبوا برشا sport ولا باش ديما عندنا on fait appel à les réserves هذوكا. الخامس دور اللي هي elle protège contre les microbes، معناتها كان ما عندناش البشره هذه راهو les microbes الكل يدخلونا للبدن نتاعنا. وراهو déjà au niveau de l'épiderme عندنا ce qu'on appelle des cellules de Langerhans، هما يحميو البشره déjà contre ويحاربوا الميكروبات اللي يدخلونا للبدن. Déjà اول couche فيها des cellules qui protègent contre les microbes. الدور السادس هي la synthèse de la vitamine D، كما تعرفوا à travers la peau quand on s'expose au soleil, donc à travers البشرة نتاعنا تصير la synthèse de la vitamine D. Amortir les chocs, donc كيف كيف اذا كان ما فماش les trois couches كما كنا نسميو، surtout l'hypoderme اللي هي ال couche الاخرانيه اللوطانيه بالكل، هي باش تحمي البدن pour amortir les chocs. وال rôle الاخير هي maintenir surtout la température نتاع البدن اللي هي 37 درجه. باهي، نتعداو les besoins نتاع البشره نتاعنا، باش شنو اللي تستحق la peau en général؟ اول حاجه le nettoyage. اش معناتها nettoyage؟ معناتها القشره نتاعنا لازمها تتنظف que ce soit par un produit démaquillant والا par un gel nettoyant والا par un savon nettoyant، معناتها peu importe le produit اللي نستعملوه، البشره لازمها le nettoyage. نفسروهم بعديكا في ال rituel de soins اللي باش نشوفوه مع بعضنا. باهي، كيف كيف القشره نتاعنا a besoin d'une hydratation. اي type de peau، معناتها اي نوعيه بشره لازمها une hydratation. اش معناتها hydratation؟ Une crème de soin اللي باش ترطب البشره. L'hydratation هذايا en général on s'adresse à un état de peau اللي هو la déshydratation cutanée، واللي حتى كان ما عندناش cette déshydratation نستعملوا quand même une crème hydratante باش نحافظوا على le taux d'hydratation cutanée. باهي. البشره نتاعنا زاده تستحق la nutrition. اش معناتها nutrition? Donc هوني des soins nourrissants, réparateurs. وهوني on s'adresse surtout للبشره الشايحه، وهذايا باش نشوفوهم بعديكا في les types de peau، باش نعرفوا كل بشره وكل نوعيه بشره شنو تستحق comme produit de soin. اي type de peau حاجته ب une protection cutanée, protection اللي هو l'écran. هنا نحكيو surtout لازمنا نحميو البشره نتاعنا من الشمس باش pour éviter l'apparition des taches brunes وكالهالات السوداء والكلف, et cetera, et cetera. اي بشره والا نعم نوعيه من البشره عند برشا عباد تنجم تكون عندهم des imperfections. Les imperfections ينجموا يكونوا الحب شباب ولا les boutons والا les taches brunes، معناتها الكلف ولا الهالات السوداء اللي يتقلقوا منهم برشا عباد. وهنايا عندنا زيد كيف كيف un rituel de soins ولا des produits adaptés باش ننصحوا ال clientes نتاعنا. اي بشره زاده ماذا بيها un éclat، معناتها برشا ناس تلوج على l'éclat de la peau، على bonne mine, et cetera. معناتها نجموا ننصحوا زاده كيف كيف، c'est un besoin اللي la peau تطلبو. Et l'embellissement، كل peau ماذا بيها معناتها un fond de teint ولا une crème teintée pour l'embellir, pour la mettre en valeur. هذوما en général, grosso modo، شنو القشره نتاعنا تستحق به. قبل من هذوما donc les besoins، اما pour ces besoins لازمنا نعرفوا شنو ما انواع البشره. نتصور كلكم تعرفوا اللي عندنا اربع انواع: البشره الشيحه، la peau grasse، البشره الدهنيه، la peau mixte اللي هي باش تكون بين البشره المزيته والبشره الشيحه، و la peau normale اللي هي on la trouve معناها rarement, surtout عند les adultes. باش كيفاش نعرفوا اللي عندنا بشره شيحه؟ كيما تشوفوا توا على le schéma اللي قدامكم، اللي l'aspect نتاع الجلد، القشره الشايحه، كيما قاعدين تشوفوا مشهب شويه، فيه des stries معناتها craquelées، فما des petites ridules، فما قشور، فما حروشيه. معناتها هذا الكل نجموا حتى à l'œil nu، بالعين المجرده، نعرفوا اللي ال cliente نتاعنا عندها قشره شايحه. هذه الحاجه الاولى. La peau sèche aussi عندها caractéristique, elle est très fine، معناتها هاي فايس. نجيو نقارنوها بالبشره الدهنيه، فما une grande différence. Donc هذا معناتها grosso modo شنو هما les caractéristiques اللي نجم اي واحد كي يشوف ينجم يطلع اللي عندنا بشره شايحه. باهي، فما حاجه اخرى، برشا عباد معناتها يغلطوا بين البشره الشايحه والبشره اللي ناقصه ماء. معناتها تنجم تكون بشره دهنيه، la peau grasse، وتنجم تكون ناقصه ماء. كيفاش نعرفوا هنايا؟ تنجم تكون عندي une peau grasse، mais الصباح كي نغسل وجهي par exemple avec un gel ولا un savon، نحس une sensation de tiraillement، نتاع البشره نتاعي تجبد شويه. وهوني ما نسميش عندي قشره شايحه، نسمى عندي قشره ناقصه ماء. Donc نستعمل des produits adaptés qui vont respecter le type de peau، oui، باش يصلحوا القلق هذاك اللي يجي momentané en général. باهي، بالنسبه ل la peau grasse، سهل ياسر باش نطلعوا قشره مزيته. معناتها déjà à l'œil nu كي نشوفوها، نشوفوا déjà les pores sont dilatés، تلق، elle est épaisse، معناتها خشينه. نجمو نراو des points noirs، نجمو نراو حبوب ولا de l'acné، مش ديما de l'acné، نلقاو des boutons, en général des imperfections infectées شويه. Donc هذم en général معناتها الحاجات اللي نجموا نلاحظوهم على البشره المزيته، وينجم يكون هال aspect هذايا على كامل الوجه، وهذاك علاش تكون عندنا une peau grasse على الوجه كامل. باهي، pour la peau mixte، كيما تشوفوا، on va mixer deux types de peau. Donc باش ناخذوا les caractéristiques نتاع البشره المزيته على la zone médiane، معناتها الجبين والخشم et le menton، و les parties latérales يا اما باش يكونوا شايحين يا اما باش يكونوا عاديين، معناتها ما عندهم حتى مشكل. Donc كيما كنا نحكيو les caractéristiques، باش نلقاو la peau grasse في الوسط وال peau normale والا شايحه في les parties latérales. و la peau mixte هذايا نلقاو en général. 70% من les adultes عندهم le type de peau هذا. باهي، ال peau normale معناتها عندها elle est normale، ما عندها حتى مشكل، elle est hydratée, elle est souple, le grain de la peau est serré, l'aspect il est velouté، وما نلقاوهاش mais vraiment très rare chez l'adulte. باهي، باش نعرفوا احنا شنو le type de peau اللي قدامنا، معناتها عندنا deux questions، حضرنا زوز سؤالات ساهلين ياسر باش ينجموا يوجهوكم باش نعرفوا ال type de peau، خاطر صعيب باش تقول لل cliente نتاعك بشرتك مزيته ولا شايحه، معناتها on ne peut pas poser une question pareille لل client، mais نجموا نعرفوا au moins بزوز سؤالات هذوما احنا sur quel type de peau. باهي، بالنسبه للسؤال الاول، اذا كان la peau tiraille، معناها تجبد القشره وفما une sensation d'inconfort نهار كامل، ولا فما قلق ولا فما شياح ولا، donc هوني on est sur une peau sèche. واذا كان القشره نتاع ال cliente نتاعك تنشدها تقول لها est-ce que vous avez une peau qui brille، ولا البشره نتاعك مزيته ولا تلق ولا اللي هو، وقتها on est sur une peau grasse. Donc زوز سؤالات ينجموا plus ou moins يحصرونا type de peau نتاع ال cliente نتاعنا. باهي، اذا كان تقول لك شايحه ومزيته، راهي هوني تحكي على la déshydratation، donc مزيته و elle est déshydratée. باهي، donc هذوما سؤالات ينجموا يوجهونا plus ou moins لنوعيه البشره نتاع ال cliente نتاعنا باش نجموا نعطيو le rituel adapté. باهي، شنو هو Arvea? Qu'est-ce qu'on propose, le rituel Arvea pour chaque type de peau? باهي، كيما تعرفوا احنا la gamme ماهيش كبيره ياسر، من نجموا نستحايلوا باش نجموا ننصحوا كل type de peau شنو هو le produit, le rituel adapté. حاجه اخرى، لازمنا ديما ننصحوا، معناتها تقول لي اعطيني gel à peau grasse شنو نستعمل، ما تعطيش كان gel aloe vera ولا تعطي un gel nettoyant. عندنا quand même pas mal de produits تنجموا تعطيوهم ال clientes نتاعكم، وتنجموا bien sûr تقويو في le panier معناها de produits vendus, voilà. باهي، donc بالنسبه لل peau normale، اذا كان جات، نحن قلنا c'est très rare نلقاو une peau normale, mais si jamais عندي قدامي une cliente qui a la peau normale، باش نعطيها اول حاجه l'eau micellaire. كيما تعرفوا، donc c'est une eau nettoyante démaquillante pour le visage et les yeux، معناتها تنحي المكياج تاع العينين، تنحي المكياج تاع الوجه، et elle peut servir également de lotion tonique, donc c'est un 3 en 1. نمسحوا بها وجهنا في الصباح بعد لا نغسل وجهي par exemple avec un savon، هوني باش تعمل دور lotion tonique. وفي الليل اذا كان bien sûr maquillée ولا اللي هو، donc باش je vais me démaquiller avec l'eau micellaire. اذا كان ال cliente نتاعي تحب le nettoyage، معناتها à l'eau, le contact à l'eau الصباح par exemple، تقول لك لازمني un savon ولا لازمني un gel ou autre، نولي نعطيها le savon karité pour tout type de peau هنايا، وتغسل بيه وجهها، وبعديك تعدي deux cotons d'eau micellaire. وهوني l'eau micellaire, elle va servir de lotion tonique. Bien sûr, une crème de jour Arvea est indispensable الصباح ومع l'écran total نتاعنا، و une fois par semaine تعمل le masque exfoliant pour éliminer les cellules mortes, parfaire, préparer la peau aux autres, à recevoir les autres soins, etc. Donc le masque exfoliant باش يعمل le rôle de masque et le rôle d'exfoliant pour gommer la peau. باهي، بالنسبة للبشرة الشايحة، نكون ال rituel باش يكون أطول خاطر زدنا deux autres produits. نقعدوا toujours في les mêmes crèmes، أما زدنا حاجات pour donner plus de معناتها de richesse aux deux galéniques, ال crème de jour وال crème de nuit. باهي. Donc, le démaquillant, bien sûr, باش يكون l'eau micellaire, c'est le seul démaquillant et qui va servir زادة كيف كيف de lotion tonique. Le savon argan، برشا ناس كما كنت نحكي قبيليكا حتى عندهم la peau sèche واللي معناتها يحبوا يغسلوا وجوههم الصباح بجيل ولا ب un truc moussant ولا اللي هو، donc عندنا احنا le savon argan بالنسبه للبشره الشايحه. Bien sûr تغسل وجهها بالقدا الصباح وتعدي deux cotons d'eau micellaire اللي باش تقوم هنايا l'eau micellaire بالدور lotion tonique. Masque exfoliant, donc le gommage exfoliant، مره في 15 يوم بالنسبه للبشره الشايحه، على خاطر باش ما نهريوهاش، باش ما نقلقوهاش، donc مره في 15 يوم, c'est largement suffisant. في النهار باش تحط ال crème de jour. Par contre هنايا باش نزيدو نغذيو اكثر البشره الشايحه، باش نزيدوها 3 gouttes d'huile d'argan Arvea، باش نخلطوه مع الكريم تاعنا، que ce soit مع ال crème de jour والا مع ال crème de nuit. واذا كان عندنا un problème de tiraillement، مثلا القشره الشايحه ياسر متقلقه avec des sensations d'inconfort, de tiraillement, de sensibilité، زاد كيف كيف نوليو مره في الليل، un jour sur deux، تعمل ال beurre royal. ال beurre royal, donc ليله تحط crème de nuit 3 gouttes d'huile d'argan وليله تعمل ال beurre royal pour réparer القشره الشايحه. Donc pendant 2 semaines, on va dire 10 jours, c'est en cure. باهي, avec le rituel de la peau grasse. باهي، كيما تعرفوا القشرة المزيتة تستحق des produits وعناية زادا كيف كيف، مش خاطرها elle est grasse donc نتملحوا وما نعطيوهاش كان le gel nettoyant ولا le gel aloe vera. نجمو ننصحوها avec معناتها des produits adaptés ويساعدوها ويحافظوا على معناتها يحافظوا باش يحافظوا عليها. Voilà, donc le démaquillage كيما العاده، l'eau micellaire نتاعنا pour démaquiller la peau et pour زادا كيف كيف باش تكون elle va servir de lotion tonique. من بعد le gel nettoyant, bien sûr, surtout si on a une peau grasse ومزيته وتلق وعندها des boutons وكل، donc باش تغسل الصباح بال gel nettoyant ou بصابون بال aloe vera، معناتها زوز يولي ياسر عليها, d'accord? Donc هذايا بالنسبه لل nettoyage de la peau. باهي، بالنسبة لل masque exfoliant, donc مرة في الجمعة باش نعملوا un masque exfoliant اللي هو il va servir de gommage et de masque. إذا كان عندنا des boutons، ماذا بينا من نحطوا le masque نخليوه temps de pose ومن بعديك نمسحوه، ما نخدموهش باليد باش pour éviter surtout la prolifération bactérienne وباش ما يصيرش عندنا برشا حبوب في الوجه كامل. Donc نخليوه temps de pose 10 15 دقيقة ومن بعديك نحيوه ونعديو. ديما ما ننساوش l'eau micellaire qui va servir هوني de lotion tonique. ال crème de jour نتاعنا وال crème de nuit زاد كيف كيف، surtout اذا كان نتقدموا معناتها vers ال 40 وال 45 لازمنا نحطوا une crème de nuit. L'écran total الصباح sur la crème de jour نتاعنا, bien sûr، وال gel aloe vera اذا كان عندنا des pores dilatés نحبوا معناتها، خاطر كيما تعرفوا les propriétés du gel aloe vera، كيما كانت تقول قبيله زميلتي هنا، عنده برشا معناتها des effets dans la cicatrisation, dans l'effet معناتها qui va resserrer les pores، باش يشحط un effet lift et cetera. Donc نعملوه زاد surtout في الليل ولا pour réparer مثلا les traces de boutons ولا. Donc هذايا الكل نعملوه في الليل, bien sûr, pour éviter معناتها الصباح ما نخرجوش بيه كما تعرفوا الجيل في الشمس. باهي، نكملوا la peau mixte. فهمت شنو هي حكايه باش نكملوا bien sûr بال la peau mixte. Donc, pour entretenir la peau mixte, le rituel il est plus simple que celui de la peau grasse. Donc, l'eau micellaire, bien sûr, كيما قلنا نظفوا بها le maquillage, والا elle va servir de lotion tonique بعد لا نغسلوا وجهنا بال gel nettoyant. باهي. من بعد عندنا la crème de jour الصباح، la crème de nuit bien sûr في الليل après avoir démaquillé ou nettoyé la peau, le masque exfoliant مرة في الجمعة و un écran total, bien sûr، كيما العادة ما نساووش الصباح surtout sur la crème de jour. باهي، برشا certainement يسالوا، راكم تقولوا وينو المكياج، وين ال BB crème، وين. Donc هذا احنا اليوم on a préparé des rituels spécial soins، معناتها شنو نجمو ننصحوا لنوعية البشرة ال grasse ولا ال sèche ولا ال mixte ولا اللي هو. بالنسبة les produits de maquillage الكل راهم يتحطوا après avoir déjà préparé la peau، معناها ننظف، نحافظ على نوعية البشرة نتاعي، ما نحطش fond de teint كان ما نحط ال crème de jour نتاعي، في الليل لازمني ننظف البشرة ونحط la crème de nuit. Donc هذوما الكل c'est la base كيما نقولوا باش نخليو تبدا عندنا une peau nette, propre، محافظين عليها. Nourrie, hydratée, باش تخلي معناتها باش من بعد ال résultat maquillage يكون bien sûr خير برشا sur une peau nettoyée et fraîche. Voilà, هكا كنا كملنا معناتها les rituels Arvea et toute cette formation. توا نستناو سؤالاتكم، on est là pour répondre à toutes vos questions. Merci pour votre présence وسامحونا في les petits soucis techniques اللي جاونا durant la formation. Merci beaucoup, يعطيكم الصحة. تفضلوا سؤالاتكم. Merci Asma, merci Hana. يعطيكم الصحة على ال présentation اللي عملتوها لنا malgré les problèmes techniques اللي صار لنا، désolée. Désolée. كان تراو نبداو ب deux questions جاونا في les commentaires في ال discussion. قال les crèmes miracle معناتها مع انا peau معناها type de peau نستعملوها معاه وقتاش نستعملوها. وال question الثاني، l'écran SPF 50+, est-ce que نجمو نستعملوه pour les enfants à l'âge de 3 ans? باهي. بالنسبه باش نجاوب على ال crème miracle، ال crème miracle توا متاع المده هذيا ولات uniquement pour le corps, donc je préfère نخليوها que pour le corps. Donc بالنسبه لل soin de jour معناتها pour le visage، عندنا la crème de jour Arvea وعندنا la crème de nuit Arvea qui sont vraiment faits et adaptés للبشره نتاع الوجه. Donc je préfère ال miracle تقعد uniquement le corps من بعد la douche, pour raffermir, pour hydrater. Elle est exceptionnelle et excellente للبدن، voilà, après la douche. بالنسبة ل l'écran total نخلي زميلتي هنا تجاوب كان تحب. بالنسبة ل l'écran total pour 3 ans لا، أقل حاجة 6 ans. تسمعوا فيا؟ نسمعوا فيك مدام هنا. نسمع فيك. Voilà. باهي، معناتها l'enfant l'âge 3 سنين ما تنجمش تستعمل l'écran الا à partir من 6 سنين، هذا اللي فهمته من عندك مدام هنا. D'accord, اي. باهي مدام هو نجم. راهو les écrans pour les enfants, il vaut mieux معناتها تاخذ حاجة adaptée pour les enfants. Pour معناتها enfants. فما en pharmacie ولا فهمت، احنا c'est fait vraiment pour C'est pour l'adulte, l'adolescent et l'adulte. Voilà. باش نعطيو تو ال questionات لل participants. باش نبداو بمدام نجلة كان تفضل مدام نجلة، كان عندك question مدام نجلة؟ Monsieur Ryan. Monsieur Ryan. عسلامة monsieur Ryan. Monsieur Ryan مش disponible. Madame Nour. Madame Nour. Aussi, Madame Nour مش disponible. Monsieur Neder. Monsieur Neder Derbel. Monsieur Neder نسمعوا فيك راه. مدام اسمهان جبالي. سرور. Oui. فما des questions توا قاعده نشوف فيهم باش نجاوب على certaines questions. فما le rôle de l'anti-tache sur une peau sèche de madame Samira، قاعده تقول l'anti-tache اذا كان une peau sèche وعندها des taches باش يتحط على les taches, il va éclaircir et il va soigner, traiter معناتها les taches هذوما. Mais sur une peau sèche معناها ماهوش c'est pas un soin dédié pour la peau sèche، فهمت؟ هو texture نتاعو elle est hydratante, elle est nourrissante، معناتها عندها des effets, mais اكثر حاجه معناتها pour l'anti-tache, c'est pour traiter les taches. معناتها كان ما عندهاش des taches, c'est pas la peine d'utiliser un anti-tache sur une peau sèche، فهمت؟ Donc تستعمل وقتها la crème de jour، وكما قلنا قبيله اذا كان elle est sèche نزيدوا فيها 3 gouttes d'huile d'argan باش تكون معناتها plus nourrissante et plus adaptée للبشرة الشايحة. Voilà, donc هذا شنو كنت نشوف. J'espère que جاوبت مدام سميرة. باهي، خلينا نشوفوا شكون عنده. Déjà فما d'autres questions مكتوبين، كان فما امكانيه. انا قاعده نشوف، donc نحاول نجاوب. مدام ربيعه، مدام ربيعه ابو عمار، كان عندك question تفضل. Aussi مدام ربيعه مش disponible. مدام مسمودي. عسلامة مدام، مرحبا. عايشك. Bon، حبيت نسأل، أنا عندي بنية على l'âge de 3 ans، حبيت نعرف est-ce que bon هي تحرقت في ساقيها، puisque حكينا على ال cicatrices والكل، حبيت نعرف est-ce que كي نعمل لها le beurre royal، est-ce que يعاونها باش يتنحى cicatrice نتاع الحرقة هذيك ولا؟ كيف نقول beurre، كي نقول cicatrisant، beurre de karité cicatrisant، مش معناتها ينحي ال cicatrice. لا، est-ce que يعاون ولا مع الدويبات اللي يعطاهم لها ال médecin؟ ما ينحيش ال cicatrice. Il est cicatrisant معناتها كي تبدا جرحه صغيره هكا في الوجه بالصفر ولا حاجه، كي نحطوا عليها ال beurre royal ولا نحطوا les crèmes de nuit راهي تبرى فيسا، اما ما تنحيش ال cicatrice، donc لا. OK، merci. Ça dépend شنو le degré زاد de la brûlure، وكاني صغيرة كاني، فهمت؟ هي troisième degré، mais ال médecin قال تحب لنا minimum عام ونص باش تتنحى cicatrice، mais حبيت نعاون ب un produit. خليها، قداش عندها من تحرقت البناية؟ 6 mois. هي نصبروا شوية ونسيسها، فهمت؟ كمل لها الدواء طبيب، ومن بعديك peut-être ندخلوا في les produits هكا de soins، فهمت؟ Voilà، لطف عليها، ان شاء الله لاباس. ميرسي مدام اسمودي. مدام اسمهان جبالي، تفضل، كان عندك question. عسلامة، عسلامة مدام هناء، مدام أسماء. مرحبا. حبيت نسألكم على eau micellaire. عندي cliente خدت مني eau micellaire، وجهها ما نحكيلكش تفرفت على الاخر، فرفت مش normal، جاتني وجهها نحكي لك، عطيتها عمل لها القشور برشا، يا اخي عطيتها crème de jour، كي استعملت crème de jour تنحت شويه الحموريه وتنحت القشور اللي في وجهها. حبيت نسأل أنا علاش هكاك عمل لها ال eau micellaire ال peau نتاعها. مدام أسماء، تسمع فيا؟ اي، نسمع فيك. L'eau micellaire تنجم تكون عملت une réaction، راهو l'un des ingrédients، donc ما نجموش، ما نعرفش معناتها est-ce que عملتها هي بركه، est-ce que بالك عملت حاجه اخرى معاها، فهمت؟ Donc لا لا، استعملتها هي هكا هاو، معناها جاني. كيفاش استعملتها زاده؟ كيفاش استعملتها l'eau micellaire؟ اها، استعملتها كما انا حكيت لها، معناها تبل القسمه اللي شو عملت تبلها على الاخر وتعمل nettoyant للوجه وتستعمل l'anti-taches من بعد. هي اول مره تستعمل des produits؟ اول مره، اي، اول مره. C'est une réaction allergique راهو. اي، exactement. C'est une allergie اللي عملتها، donc تصير معناتها فما ناس تبدا عندهم une allergie ل substance، un ingrédient، il suffit un ingrédient. Allergie لمكون واحد موجود في ال eau micellaire عملت ال réaction هذيا. هذيك علاش ديما نقولوا ماذا بيها كان تجرب قبل في ال pli du coude نتاعها pendant 48 heures، تخليه le produit، باش اذا كان فما allergie ما تصيرليش directe في وجهها. L'allergie، ce n'est pas un défaut من ال produit، راه c'est un problème اللي كل انسان ينجم يكون عنده حساسيه على حاجه، وجات هكاكا، جات موجوده في وسط ال produit، c'est pas un défaut du produit. Donc تقص، ما عادش تستعمل l'eau micellaire. اي، قصته déjà، انا كلمت قصت عليه، قصته، بقات تستعمل في gel nettoyant، ça va، مشي معاها، وتستعمل توا في ال crème de jour خاطر هي peau très sèche، و ça va، تو ça va نحيناها. Déjà. سامحني، اذا كان عندها peau sèche، le gel nettoyant راهو مش ما يساعدهاش. مرة بركة تستعمل فيه مرة بركة أتها. بدلها، يقول لي تعطيها un savon خير، راهو وقتها savon argan ولا حاجه، فهمت؟ ينجم يكون اذا كان عملت le gel nettoyant اللي هو destiné principalement pour les peaux mixtes à tendance grasse وتعطيها l'eau micellaire وتعطيها معناتها حاجات bien، c'est normal انا تنجم تعمل une réaction، فهمت؟ Donc gel بدلوه بالصابون اذا كان vraiment تحب حاجة تغسل بها وجهها، فهمت؟ باهي، OK، merci merci، عايشك، ميرسي عليكم، عايشك، يعطيك. مدام ربيعة ابو عمار. نعم مدام، مساء النور، bonsoir madame. Bonsoir. فيا تسمعي فيا madame؟ Oui، نسمعوا فيك مدام، تفضل. مدام، نسقسيك على crème bébé، est-ce que فيها l'anti-solaire؟ يعني فيها حماية كبيرة للبشره من اشعه الشمس ولا تحتوي برك على les crèmes تاع تجميل و anti-rides؟ يعني est-ce que تندار غير في الليل وفي النهار ولا تندار غير في النهار؟ Crème bébé. BB crème. اي، BB crème، اي، عندي commande عليها باش la commande كي نمدها لها نعرف كيفاش تستعملها la crème bébé. تحمي من أشعة الشمس، مش قد l'écran total، يعني SPF 30، فيها حمايه، لكن ما ينجمش واحد مش يحطها في البحر ويخرج يمشي للبحر ويقول حطيت BB crème كيما écran solaire، مش كيما écran solaire. وماذا بينا كي نحطوها ما نمشيوش في الشمس اوقات الذروه، يعني وقت كيما نقولوا نصف النهار ماضي ساعه، نمشيو كيما نقولوا الصباح وقت اللي الشمس مش قويه، خاطر الحماية نتاعها SPF 30. يعني ما عندهاش اضرار على البشره؟ واحد كيديرها في النهار ما عندهاش اضرار؟ لا، اكيد. هاي BB crème هي في نفس الوقت تحمي من الشمس SPF 30 وتزين، يعني comme une sorte de fond de teint، وفي نفس الوقت hydratante aussi. Une crème hydratante. C'est une crème hydratante وتحمي من الشمس. Des effets madame pour la peau؟ ما عندهاش des effets؟ لا لا. دار في النهار. فما اللي تنجم تشيح لهم شويه، كان peau très sèche نجم تشيح لهم شوية ال peau، خاطر فيها des filtres minéraux، des filtres ضد الشمس minéraux اللي هما باهيين راهم les filtres. Madame، pour sèche مليحة pour la peau sèche؟ اذا كان peau très sèche تنجم تحط قبلها les crèmes de jour. De jour. اذا كان peau très sèche. اذا كان peau normale ولا mixte ولا grasse تحطها direct ما يقلقش. تحطها وحدها، ما تزيد لها لا l'anti-soleil ولا حاجة واحدة اخرى، تحط crème bébé برك؟ لا، هي trois en un، 3 في 1. 3 في 1، OK، فهمت. اما SPF 30، يعني حماية مش بدرجة l'écran solaire، مش كيما l'écran total، يعني ما نجمش تخرج بها نصف النهار واوقات الذروة وتقول حاطه BB crème. مش في اوقات الذروه، في النهار، ما مش في اوقات الذروه. يعني une crème تجميليه كيما Voilà، هكاك. وتحمي بالنسبه تغذي ثاني، تغذي البشره، فيها مواد مغذيه للبشره. فيها مواد مغذيه وفيها coloration كيما ال fond de teint، يعني تغطي وتوحد اللون. OK، توحد اللون. Taches تخبيهم، quelques taches هكا، camoufle les taches، اما ما تنحيش les taches كيما l'anti-taches. اذا كان اللي يحب ينحي les taches يستعمل l'anti-taches، اما اللي يحب يغطي les taches ينجم يستعمل BB crème. OK madame، يعطيك الصحة، c'est très gentil، merci merci. مدام عوض عبيدي، مدام عواطف. C'est bon. عسلامة. عسلامة مدام عواطف، مرحبا عواطف. مرحبا بك. Juste عندي سؤال بالنسبة للناس اللي عندهم les poches تحت العينين، باش نجمو ننصحوهم؟ والله pour les poches توا احنا ما عندناش un soin vraiment adapté. كما قالت هناء قبيليكا l'eau micellaire عندها la propriété anti-cernes principalement خاطر فما un actif décongestionnant. Les poches لازم نعرفوا زاد l'origine نتاعهم مناش, est-ce que c'est héréditaire, est-ce que فهمت, donc هذا الكل لازم نعرفوه. Voilà, donc توا هذا شنو اللي معناتها ال maximum de réponses. ما نعرفش كان زميلتي هنا تزيد شي حاجه. كيف كيف نفس الشيء نجموا نعاونوا بال eau micellaire خاطر elle active la circulation sanguine. بالنسبه للوقت الحالي تعاون تنقص من les poches. عندي هنا parmi les questions زاد اللي تكتبوا اسماء, est-ce que gel nettoyant يعوض الصابون ولا صابون يعوض ال gel nettoyant? Ou le gel nettoyant ou le savon. إذا كان sur une peau grasse, le gel nettoyant مفيش كلام. ولا peau mixte à tendance grasse. إذا كان on est sur une peau sèche ولا normale à sèche, وقتها نمشي on se dirige vers les savons. Voilà. Merci. Question اخر زاد تسال قالوا les produits اللي تنصحونا به بالنسبه للمراه les taches بالنسبه للمراه بعد l'accouchement. Le soin anti-tache. La crème anti-tache تاعنا. Pour le masque de grossesse. De grossesse. هو l'idéal حتى سامحني هنا بعديك نعطيك la parole. هو معناتها l'idéal اذا كان pendant la grossesse وتبدا يبداو les taches ولا l'apparition وقتها نبداو le traitement. ما نعرفش نعدي لك الكلمه هنا. كيف كيف les crèmes anti-taches pour le masque de grossesse. فما question اخر يسال عليه على ال CC crème وال fond de teint ولا l'écran. L'écran total. Voilà. ال CC crème رانا كيف نحطوها ما نزيدوش نحطوا معاها un écran total خاطر فيها un filtre لكن الفلتر اللي فيها رغم اللي 50 50 plus راهو يشد ساعتين donc من بعد يلزمنا نحطوا écran solaire في ال peau نتاعنا بعد بساعتين ما نجموش نعاودوا ال CC crème. هذاك علاش ال CC crème راهي ماهيش écran solaire ما تعوضش l'écran solaire خاطر ما نجموش نعاودوها نجمو نحطوها مره برك في النهار donc بعد بساعتين كان باش نخرجوا للشمس يلزمنا نحطوا un écran solaire. ما عندناش الحق نعاودوا CC crème donc ما نجموش نقول CC crème écran solaire teinté. برشا يقولوا CC crème écran solaire teinté, c'est pas vrai خاطر l'écran solaire teinté تنجم تعاودوا كل ساعتين كل ثلاثة سوايع عندك الحق تعاودوا. CC crème كي نحطوها فيها الفلتر نجموا نخرجوا بها دوب ما نحطوها بعد بساعتين يلزمنا نحطوا écran solaire خاطر les filtres نتاعها يدوموا ساعتين.